Ондар Сергек, Сүт-Хөл кожууннуң Суг-Аксы суурунуң 11-ги классының өөреникчизи. Чылгычы Ондарның очулдурганы «Жди меня, и я вернусь» деп Константин Симоновтуң шүлүүнден үзүндү. Ээп кээр мен, эки мана. Кударанчыг частыгда-даа, куу туман, хар-даа чагза, куруяк чайын халыында-даа куюп-сеткип муңгарава. Ээп кээр мен, эки мана. Чаалыг шөлден бижээн чагаам саадааштың келбезе-даа, шаанга киир, эки мана, сагыжыңны кударатпа. Сөзүн бергеш манаан өөрүм сөөлзүреди манап чадааш, чөгел төткеш, уттупса-даа, чөленгиижиң черле салба. Эчизинге чедир шыдаш. Ээп кээр мен, эки мана. Эчизинге чедир мана. Ээп кээр мен, эки мана. Эки хөөнүң харамнанма, эчизинге чедир мана. Хөңнү калгаш утканнарга көстүг от дег согугдан бер. Өлүм-биле өжээнниг мен, өөм дивей чанып кээр мен. Ээп кээрим үе кээрге, эжин манап шыдавааннар кежик, чолдуг оол-дур деп кээргээри база магат. Бүзүрелдиг манап чораан бүдүжүңнүң ачызында канчап дириг артканымны кажан шаг-даа сактып аар бис. Саарылган чаа сооктан чаңгыс шаглак бүзүрелиң. Манаашкынның ачызы деп манавааннар кайын билир. Эчизинге чедир манаар эки сеткил сенде болгаш, дириг арткан чылдагааным дээжизи чүгле сен сен.